za io nerveux. Za io misy raha manerveux za zegny satria misy viavy nikoragna tamina resaka papasosy ndraiky pédophile. Marigny za nagnano vidéo hoe makasiky mamasao tegny za mitady mamasao zay zay juste l'humour fô fa na za fa za misy olo iaragna donc voilà zigny zay c'est juste l'humour quoi. De misy viavy nikoragna tamina mba sy vakoragna edy izy raha mikasiky papasosy ndraiky pédophile fa misy raha karazegny misy passe amizao. Ary fa tsy araiky tsarovy raha olo takatra le raha nde tantareko aminandry ty. Izy ty zegny histoire tegna le misy. Ary maro be olo takatra n'izy ty amin'ny fotoagnantsika ake satria amin'ny génération tavafara zegny mijaly be mizaha relation sérieux. Satria nagnino viavy jiaby fa managna passé tsy manjary la majorité. Ary amin'izay zegny agnisany mandroboka jeriny lalahy amizao amin'ny resaka passé. Anao amizao miaraka mizaha viavy taoko 24 ans 25. Anao maregny histoire na za fa nisy papasosy. Za fa niaraka tamin'ny afa avy nisy papasosy aby jiaby. Ary le papasosy zegny tsara ande angalazary antragno raha zegny raha fa hentsika tsara be ary henandre tsara be jamais papasosy zegny ande angalandre antragno. Izy miantoka andre oui on est d'accord fa itsy ande angalandre antragno satria izy managna vady amanjanaka izy fa managna sary. Donc anao zegny plaisir anazy ary andre amizay zegny tamin'ny fotoagnan'izy zegny miaccepter. Avy amizay zegny le tournée iaraka aminandre andre même mitady hoe zay mila relation sérieux. Antegna ndraiky magniky antegna ty. Nefa ndraiky zegny anao maregny raha nitsabony taloha tagny mety tsy izy naregnesanao izy fa anao maregny amin'ny namany. Zala ignomba nisy relation sérieux. Anao kiva anao ande angala vady izy. Anao kiva anao ande angala vady izy. Satria passé na tsisy raha manjary izy tary nataon'olo maty ndraiky ndesin'olo à gauche ndesin'olo à droite nandeha tary. De nisy raha misepasy amizay zao tegna le situation grave be izy ty ho an'ny génération né ty. Ary sy zegny touché ho an'andre vadin'olo antragno amizao andre fa mama aby ty na andre fa dadidady mbola concerné de koragna anaty zegny adresseko amin'ny papasosy na pédophile. Ataoko papasosy ataoko zegny. Andre izy koa managna zanaka viavy. Imaginez zegny zanakanao viavy io olo manambady izy amin'ny hôtel akagny olo mitovy taogna aminao. Anao mananjanaka viavy. Anao mety volagna zanaka fa be anao ho ananjafy. Imaginez zafinao. Ataoko à partir de l'âge de 18 ans olo iarana izy mbola hely tagny na izy lalahy ataoko hoe olo mitovy taogna aminao. Karakory zegny le situation nandre karakory zegny le réaction nandre zegny andreka matakatra zanaka anandre miaraka amin'olo mitovy taogna aminandre. Fa zanak'olo avadibadiky nandre gauche à droite ary. Miaraka andre mikoragna kokoa direct mangataka numéro antifasako vola Orange Money no. Direct mivanga. Tazanandre magnanjegny amizay zegny zare lera zay miaraka amizare amizay zay mijaly. Ary eny tsara be zare tsy andeha alenandre antragno. À la fin zare tsy maintsy mimpody ambandy karaha zay olo génération raiky amizare olo mitovitovy taogno pardon amizare. Za vragny somary nerveux. Ike amizay misy situation grave. Ary izy koa andre agnatin'ny situation de volango ty mba ataovy amin'ny commentaire koa edy karakory zegny le réaction nandre mba nde volango ty. Agny zao misy zaza viavy entre 24 à 26 ans ke taognonazy. Izy taloha zegny naditry miaraka tamin'olo à gauche à droite misy papasosy misy manafy miaraka aminazy donc voilà. Fa narobe zegny olo niarany taloha. Le zegny fa nisy papasosy ary tsaraiky tsaro fa naronaro papasosy lalahy hoan'ny vola. Fa olo bebe taogno fa olo mazanaka izy fa olo mitovy taogna amin'ny babany. De izy kinona zegny kajo amin'ny resaka karaha zegny satria tsy mety nisy papasosy nangala vady izy. Le tsy mety nisy olo décidé ande angala vady izy donc nipody iaraka amin'olo génération raiky taminazy ary ni proposer relation sérieux. Isoragna Zagnahary mbola nisy lalahy nagniky. Mbola nisy lalahy vogno niaraka taminazy de niaraka zare. Tegna le vogno nagnano projet agnano iny jiaby tegna le mifankatia na zare ky zegny fa nanagna hitretra hagnano mariage jiaby fô bon izy koa karaha zegny nahita fitiky zare amina love. Alô volagny ningano ande présenteko amy la famille-ko. Amy ray aman-dreniko zegny. De pourquoi pas volagny viavy satria zegny le ray aman-dreny viavy zegny efa maingay. De le ray aman-dreny ngiahy fa zegny mbola tsy maintsy ke leo ande présentegny. De nivolagna amizay weekend tam weekend lasa ty igny. Nivolagna tamizay fa alô weekend anao inviteko aminay agny mba miaraka mihinagna aminay présenteko mama ndraiky papa. Iny amizay za sira mety fainan'irany tsy pasy. Losy tagny edy ndeha tagny andeha mangarafôzagna tonga tako tegna le rafôzam-bava ravinady anao amy ravinady zegny izy ake tsy mahazo ndà ndraiky mikoragna aminao akaiky izy manao
fa ny mahafantatry vinanto zegny hoe avy amin'izay rafozan-daha. Avy rafozan-daha io ipapasôsinazy taloha tagny. Ipapasôsy avy nataony raha jiaby nataony tamy zanany. Ipapasôsy avy nataony io ipapasôsy avy nagnany io taminazy io. Igny rafozan-daha igny ty. Izy ke amizay mitaraigna amy zanany nagnaty autorisé taminazy za fa za zany tsy nanoko nagnarina, izy amizay mivolagna fe za sura ho izy fa maro be olo takatra situation. Eno izy le olo igny sy zanaka fa tsy hainy hoe ty ao zanaka ty ao zegny satria zegny matetiky papasôsy tsy de mitantara vie privée loatra amle olo ana fa plaisir anazy fo ataony. Tombe teo amizay. Azany teny bodehany volagniny vaminay agny. De to nandry karakory zegny situation amy karaha zegny. I rafozan-daha io olo avy namadibadiky izy tambony fandriagna raha jiaby afa nataony zare. Raha jiaby nataon'olo, position jiaby, raha jiaby koa. Raha jiaby. Ary izy avy niantao ny olo i vakansy, avy tsy zegny zareo ny olo nandeha tsy haiko, ny olo nandeha mitondra izy nandeha vakansy karaha an'igny pour week-end. Raha jiaby afa nataony zare. Point G jiaby afa hainy baba de izy rafozan-daha. Izy volagna zaho izy tsy alezy volagny voalohany. Za nahita izy fônao izy mitokoto. Ary mody tsy fankaefeky zay. No vinanto zegny zay. Fampizaza be taky hinagna amizay volagny na zaho tsy concentré. Tsy ampidi misotro hanigny lany. Izy avy teo izy nagnano nisy problème tantragno ery mama izy nagnano ataoko sary nandrefa message avy teo izy nody nalakilaky. Izy zegny izy raha nisipa. Bon za hitako ndraiky hitany vadiny olo zegny vidéo ty problème nandriagny feky zegny maloha. Karaha zegny. Robatina ro papasôsy aby io relationné. Mbo mizava viavy mitovitovy togna aminandre. Andre magnano viavy aby fa ena andre izy tsy ndeha lenandre vady, andre ko mbo mananjany ka lalaha. Ka mbo mananjany ka lalaha, mbo ialanandre viavy mbo générationné ty amla zegny ka ty zay. Zay misy zay tsisy vola, zay tsy manambola. Fo relation zegny tompo fitiavagna. Agnatin'ny fitiavagna ndray zay miaraka mitady ambla zay miaraka mitsikofoko mitady vola. Andre proposindre pafaka 5 millions mbola magnano coucou fô. Billet d'entrée fa 5 millions nefa nandre. Ahodignandre amin'igny amizay zegny le saignin-jare. À la fin ndraiky zare mbola mipody aminay fô koa. Amizay sasany fa misy manao comparaison. Oui, za tiako miaraka amin'olo bebe taogna plus mature par rapport miaraka amina jeune. Olo niaranao mature fa anao tsy mature. Ho an'ny viavy magnano vava karaha zegny. Olo niaranao fa mature fa anao tsy mature. Anao mitovy taogna aminay donc on est ensemble dans la même bateau. Izy eky fa regny ndray situation zegny. Ho an'andre zaza tava fara. I ratsabonandre passé, i ratsabonandre amizao. Tadidia fa i koa raha miambagna andre amin'ny futur. Zay mahatonga vazaha mivolagna. Passé, c'est le futur. Matetiky zare mivolagna zay. Matetiky i ratsabonao tamy taloha tagny ndraiky mamono carrière anao moavy. Tsisy olo mangala vady amizay ndre magnambitsiny. Afa mampatatro volagniko hoe andeha angala vady amizao. Surtout my génération nay amizao. Satria efa tsy body compte njare ka fa tsy vo compte feky. Body compte zegny ho an'olo tsy mahita va recherche agny body compte zegny olo avy nikatroko. Tsy hoe relation sérieux fô zegny olo avy nagnano taminao tagny. Na inko fô izy fa sa compte. Zegny zegny le hoe body count. Azy nandre olo raha karaha zegny. Efa firy. Maratra amizay zegny relation n'olo amizao. Sarotry nanao mahita zaza venta miteraka amy baban'olo. Avenir anao dafa tavela edy. Anao mety ho isa avenir fa anao fa tsy de lasa traumatisé zegny le copainao. Ke raha karaha zegny. Maloha zegny mba asiagna koragna hely ataontsika débat aty resaka sujet ny papa sauce ty ary mama sauce koa. Ataontsika sujet ato ato. Kajo zay kajo. Kajo zay antegna manjegny viavy. Vola manjegny zare mi olo mitovy génération aminao. Zare mi olo tsisy tanjony vola raha angatanjare. Vola ka vola. Amianao vola zare tsisy raha vitanjare. Zare tsy mavanga tokotany. Zare tsy mavanga raha zitro andeha vangagna lamba amy scène. Ino andeha restaurant surtout. Tsy mba hoe mba misy projet. Ny robatinandre andre ray aman-dreny mahita vidéo ty surtout le baban'olo. Andre fa dadilan'olo. Antegna kify matatra andeha présenter vadintegna amina la famille. Ka tsy babantegna ninagnazy.
tonton-tegna. Pire ke dadilan-tegna fekiny koa. Kafa tsy babanao, tontonao. Kafa tsy tontonao, fa dadilahinao. Regny. Anao andeha nehaneha andeha hiprésenter vadinao amy la famille-nao. Renseigner tsara be. Tsôvigny hoan'olo tamy la famille-nao tô. Izy mbola izy 15 ans, 16 ans. Ça compte izy agnatin'ny la famille-nao. Ça compte. Misy volagny izy egny Raphaël. Non, ça compte. Izy ka pointage da fa voapointe. Izy fa tsy afaka mifamary. Ary le olo ka mbolagna zavatra ka tamy vadinao, izy tsy afaka raha marigny. Izy egny antegna andrikike hoan'le viavy teraka amina. Hagnano fomba hagnano mariage? Non. J'ai dit non. Tsisy mariage pour zany.